Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, June ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka nehˉ 35 te leh 41 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ teˇ ji mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, co paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ yawˇ hui hpaˆ daꞈ taˉ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ ve hk'e haw loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ hui yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui geh k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ haw loꞈ k'oˍ htaꞈ htiˍ la ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ biˇ la chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ hpawˇ lo uˉ geh tcuhˉ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˍ piˇ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tu leh mvuhˇ haw htaꞈ deˇ piˇ leh, g'uiˬ po htaꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw dehˬ k'ai leh, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le. Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ hui kawˆ jaˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve, Chi hpaˇ a shu le. Mvuhˇ haw leh g'uiˬ po yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve law tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'aˇ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo ca guˇ e ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve le. Ngaˬ hui g'aꞈ ma mvuhˇ miˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, ma miˬ awˬ mehˍ lo cawˬ ve, chaˇ taˍ k'oˆ ve, nguiˬ saˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ leh, Aˍraˍhkaˆ paˉ lo cawˬ ve, ngaˬ paˍ liˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo ca k'ai jaw ve yoˬ. Nyi sha jaˇ leh nyi ma sha jaˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ k'oˆ ve chi awˬ gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve law. 12 naˍ riˍ chaw hpawˇ lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e ceh ceh maˇ meuˆ gawˬ lehˬ cawˬ kaꞈ, sha g'uˇ tcuhˆ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o leh, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ leh g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te ve chaw teˇ haˉ, aˬ laˬ hk'e mvuhˇ hk'a htiˇ hk'a gehˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ k'oˆ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve nyi sha jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo k'o kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ haw lonˉ g'uiˬ baˇ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ chi mvuhˇ haw meuˆ ve leh g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ tiˉ k'o, chi hk'e maˇ te ve pa taw, ngaˬ hui naˬ geˆ hk'e ve teˇ hpaˍ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ g'aˇ hteꞈ meuˆ htaˇ, tsunami hk'e ve teˇ hpaˍ htaˇ, chaw suh maˇ jaˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ a kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve yehˬ maˇ te ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hawˉ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw lo Bahamas k'oˆ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ peˆ cawˬ ve. Oˇ ve kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ, mvuhˇ haw meuˆ ve g'uiˬ baˇ htiˍ ve k'oˆ chaw, aˬ laˬ hk'e ca cawˬ loˆ e ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ, yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh te ve, g'uiˬ baˇ hoˆ a laˇ kaꞈ maˇ paˆ ve, mvuhˇ haw meuˆ a laˇ kaꞈ maˇ paˆ ve, hpu g'a lawˬ lawꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ peh kuiˬ awˬ ti lo k'o lehˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve k'oˆ ve chaw g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Teˇ hpawˇ lo g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ ve hk'e le ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ kaꞈ k'awꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hk'aw tawˇ pa haˉ yehˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Oˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ haw meuˆ laˇ ve hehˇ jaˇ, g'uiˬ baˇ htiˍ laˇ ve hehˇ jaˇ k'oˆ ve, htaꞈ ma ve k'oˆ ve le. Naˬ hk'e jaˇ ve, teˇ ceuˬ naˬ leh gu peuˬ k'o, teˇ ceuˬ naˬ ve, teˇ ceuˬ naˬ leh gu peuˬ. Hk'awꞈ hk'a zeh naˬ gu loˆ loˆ k'ai ve, ca g'a ve hk'a peu-eˬ naˬ gu ve tiˉ hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ ve g'uiˬ baˇ meuˆ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ laˇ ve k'oˆ ve, ca g'a hk'aˬ ma ca g'a k'o chi ma mehˍ ve, a laˇ hk'aˬ ma k'o chi ma mehˍ ve, hpu shi ca haˍ jaˇ ve sho peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ hk'e ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ k'a k'o awˬ hk'e leh, yehˬ law k'a lo awˬ pa awˬ e k'o teˇ ceuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o teˇ ceuˬ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ k'o teˇ ceuˬ, awˬ haiˬ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai leh, nyi ma luˬ ve hpehꞈ bawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ peuˬ sheˍ g'a teˇ ceuˬ lawˬ, teˇ ceuˬ peuˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la ve hk'awꞈ hk'a zeh g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, chi hk'awꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˇ ve hehˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui tawˇ pa k'oˆ ve. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ a leh te ve hk'e le maˇ hpehꞈ a laˇ, chi teˇ ceuˬ te maˇ hpehꞈ, oˇ teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ a laˇ, nyi ma i ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh heˍ k'ai laˇ ve, heˍ caˇ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ pa taw g'a hpuˇ leh ca dawˇ maˇ tawˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ le. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpawˇ lo k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ, Aˍbraˍhanˍ geh k'ai leh, nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ Iˉcaˆ shiˍ leh Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ ve, tuˉ tanˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Aˍbraˍhanˍ chi chaw mawˇ mawˇ la htaˇ hehꞈ, g'a ve Iˉcaˆ chi ve htaꞈ ca tuˉ tanˇ ve le. Ponˬ laˬ ve suhˍ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, yawˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ, Haˍgaˍlaˆ htaꞈ heˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ pon ve awˬ yanˇ k'o, Iˉsaˍmeˍlaˆ yuˬ-a k'oˆ kaꞈ yuˬ k'ai hehꞈ, teˇ g'aˇ k'ai-oˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te g'a sheˍ k'oˆ gaˇ naˉ neˬ le, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ sheˍ. Yawˇ teˇ ha hk'awꞈ gaˬ htaˇ Iˉcaˆ htaꞈ g'a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ chaw Saˍraˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ, Saˍraˆ chaw meh ma hpehꞈ teˇ maˇ yaˇ hu yaˇ leh-oˬ ve, yaˇ paw yaˇ maˇ heˆ-oˬ ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ hk'e htaˇ lehˬ, piˇ laˇ k'oˆ g'a piˇ g'a g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ hk'aw leh Saˍraˆ kaꞈ yaˇ hu yaˇ paw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ, teˇ ha k'awˇ chi hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve a. Chi Iˉcaˆ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi a, hk'aˬ hk'e te tuˬ hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ le Aˍbraˍhanˍ. Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma yonˍ taˍ le, chi teˇ hkui Iˉcaˆ g'a ve k'oˆ ve chaw ngaˬ Haˍgaˍraˆ geh chehˇ leh paw la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ te leh g'a ve maˇ heˆ naˉ tawˇ hteˆ k'oˆ k'o le. Ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ te leh g'a ve, ngaˬ te g'a kaꞈ ngaˬ miˇ ma maˇ g'a hteˆ k'o naˉ neˬ Saˍraˆ maˇ g'a naˉ, Saˍraˆ chaw mawˇ chaw meh ma hpehꞈ ve yaˇ paw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Iˉcaˆ chi a shu te leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ k'o, k'awꞈ piˇ ha k'o, G'uiˬsha chi htaꞈ ma k'awꞈ te le, teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi a, yonˍ ve, oˇ hk'e te yonˍ ve. Ngaˬ mawˬ to kaˇ teˇ hkeh g'a ciˇ a ve, ngaˬ aˉ hpaˇ piˇ laˇ ve, maˇ daꞈ-o leh k'awꞈ hawˉ baˬ ve leh k'awꞈ k'ai htaˇ teˇ hkeh k'awꞈ piˇ laˇ ve, teˇ hkeh piˇ laˇ naˍ baꞈ maˇ cawˬ pa taw chi maˇ k'awꞈ ciˇ g'a law k'oˆ htaˇ shu teˇ g'aˇ k'awꞈ piˇ a ve, teˇ hkeh k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ, piˇ laˇ paˍ a shu le k'oˆ ve, piˇ laˇ g'a paˍ piˇ laˇ g'a ve ceh ceh ngaˬ hui geh cawˬ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui ve maˇ heˆ, piˇ laˇ paˍ piˇ laˇ ve pa taw, piˇ ha kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi kehˉ daꞈ ve k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. K'o Iˉcaˆ tuˉ tanˇ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Aˍbraˍhanˍ yawˇ yonˍ ve k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ hpawˇ tuˉ g'a nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ, Saˍraˆ hpawˇ tuˉ k'o yaˇ chaw meh ma hpehꞈ ve. Saˍraˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Keˍtuˇraˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ neˉ k'awꞈ cawˬ a sheˍ Aˍbraˍhanˍ. K'o Iˉcaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ a kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve k'oˆ ve. Chi hk'e le ve yonˍ ve ngaˬ hui a caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve cawˬ ve naˉ, teˇ yaꞈ nyi k'o hpu taˇ ceh tiˉ k'oˆ a loˍ le. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ mehˍ, G'uiˬsha g'a piˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ k'o, piˇ ha k'o k'awˇ pun tiˉ caˇ maˇ lawꞈ ve a, nawˬ caˇ g'a ve dawˇ ve laˇ naˉ, chi teˇ chi pun teˇ pun ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'o, piˇ ha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ maˇ lawꞈ k'o G'uiˬsha k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te yonˍ ve nyi ma cawˬ ve chaw k'o hpu taˇ taˇ ve nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ haˍ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve, G'uiˬsha caˇ nyi chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˇ nyi ve a maˇ g'aˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ caˇ nyi ve a g'aˇ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve, yawˇ a pa taw maˇ heˆ, yawˇ a pa taw g'a ve maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te caˇ nyi laˇ chehˇ ve, yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve teˇ maˬ le ka naˉ uiˍ ve nyiˇ teˇ te teˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ g'a hpuˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a ve, G'uiˬsha Saˍtanˍ nawˬ te nyeh k'o, Yawˇbaˆ k'oˆ ve, ngaˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ caˇ nyeh k'oˆ ve, mawˇ ceˇ paˍ ca ma teˇ hk'a peu-eˬ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ mehˆ teˇ miˬ hk'aw sho k'ai tcuh kaꞈ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ mawˬ htaˇ, nawˬ Yawˇbaˆ maˇ naˬ tcuh sheˍ ve k'o, Yawˇbaˆ naˬ tcuh nawˬ a yawˇ ve a shaꞈ maˇ g'a htawˇ k'oˆ ve, Yawˇbaˆ naˬ hk'a peu-eˬ lonˉ tuˬ g'awˬ naˬ tcuh leh shaˉ chu tawˆ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ deˇ caˍ gaˬ e ve, yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a ve caˇ nyi lawˇ nyi ve chi hehnˇ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh meuˆ laˬ ve mvuhˇ haw chi hehnˇ jaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ maˇ paˍ e mehˍ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ a ve pa taw, lawˇ nyi ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ pun ve awˬ bon k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a ve mvuhˇ haw meuˆ laˬ ve chi hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve. Shehˆ law teˇ law uiˍ law k'o, Yawˇnaˆ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai chehˇ ve mvuhˇ haw meuˆ ve hpfuhˆ yoˬ te ve, a shu g'aꞈ G'uiˬsha awˬ hpoˆ ca ve awˬ leh meuˇ Yawˇnaˆ yawˇ haw loꞈ k'awꞈ hawˉ ca zaꞈ la ve, yawˇ a pa taw yoˬ, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu a k'o, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi dehˬ ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve Yawˇbaˆ g'a hpfuhˆ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi yawˇ a pa taw awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ tuꞈ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ k'oꞈ e tuˬ ve loˍ ve law k'oˆ ve chi, g'a mawˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'o, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ a dehˬ piˇ shehˍ hpaˇ a shu law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tiˉ yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ lawˇ nyi ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Yawˇbaˆ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpfuhˇ tcuh ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve hk'e, Yawˇnaˆ k'awꞈ lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ leh k'awꞈ ponˬ piˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 35 leh 41 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui co paˇ k'ai yoˬ k'oˆ leh haw loꞈ k'oˍ ce leh iˉ kaˆ co paˇ k'ai ve awˬ lawn k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve, co paˇ co paˇ ceh te toˇ chehˇ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ, Behˇsehˇdaˆ venˇ, Hkawˇraˍzinˍ venˇ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ, Kaˍnaˆ hk'aˆ k'oˆ kaꞈ oˇ awˬ hk'oˆ mvuhˇ hpe teˇ taw leh hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ k'oˆ kaꞈ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'oˆ maˇ vuiˇ maˇ neˇ lo tiˉ cawˬ ve Tiˇbeˍriˆ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ jaˇ lo ceh tiˉ cawˬ ve chi pa taw, chi teˇ venˇ k'ai oˇ teˇ venˇ k'ai k'o hk'aw maˇ cawˬ, iˉ kaˆ hk'aw ceh hpanˍ leh co paˇ oˇ paˇ hk'e te te toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh iˉ kaˆ co paˇ lo k'ai yoˬ k'oˆ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tiˉ mehˆ awˬ nu haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ ve mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ meuˇ ve iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve, g'awˆ g'a maˇ g'aˇ-oˬ ve htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ leh, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ nawˬ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a ca nawˬ piˇ-a ve, Yeˍsuˆ nawˇ la leh, iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ leh iˉ kaˆ g'uiˬ po a taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ piˇ leh jehˇ sheˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ jehˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, awˬ na lo k'oˆ aˉ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve k'o, chi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tiˉ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ taˍ ve teˇ maˬ, na yuˬ chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ a, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, oˇ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, co paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai-a veuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Co paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai-a tehꞈ k'oˆ ve chaw a shu le? Yeˍsuˆ k'oˆ ve hkawˇ a na leh yawˇ g'a co paˉ hpawˇ lo hkanˍ k'ai ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'o maˇ k'ai naˍ maˇ shehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ peh jaˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ, chi pa taw mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shehˍ naˉ, yawˇ hui ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law, yawˇ hui shiˍ-a ve law. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, co paˉ k'ai-a k'oˆ ve pa taw mvuhˇ hpeuꞈ la kaꞈ, yawˇ teˇ hpaˍ hpoˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh chehˇ-a ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, mvuhˇ haw lonˉ yawˇ hui dawˇ-a ve hk'e le yoˬ le. Yawˇ hui hpuˇ jaw-a ve hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ chehˇ-a kaꞈ yawˇ hui hpuˇ jaw-a ve hk'e le, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˇ-a laˇ ve chaw, paˆ e ngawˬ ngawˬ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ-a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ kaꞈ na ve, aˬ htoꞈ ma pa taw mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ ve le. Yawˇnaˆ tiˉ k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha teˇ hpawˇ k'ai tcuh yawˇ teˇ hpawˇ k'ai leh mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ-a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui kaꞈ chehˇ leh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh te leh coˇ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ maˍ laˇ ve chaw chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ g'a tuꞈ maˇ g'a hkanˍ-oˬ mehˍ, maˇ g'a haꞈ maˇ g'a g'awˇ-oˬ mehˍ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33, nawˬ hui dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ yaw taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ-a kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-a kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hkawˇ hk'a lehˬ na yuˬ leh te chehˇ-a kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ a na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, a yeˇ uiˍ ve awˬ k'o, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ-a ve k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ haw loꞈ k'oˍ awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve k'oˆ ve chi, g'a jehˇ-a ve yoˬ naˉ. K'o k'o hpehꞈ chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ leh laˇ, mvuhˇ haw hk'e ceh meuˇ leh iˉ kaˆ g'a tawˇ chehˇ yawˇ maˇ shiˍ leh shiˍ-a ve yoˬ. Maˇ kuˬ ve ceh ceh g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve mawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taꞈ iˉ chehˇ-a ve k'o, luˬ tiˉ k'o maˇ luˬ k'ai taˍ, yawˇ shiˍ yawˇ chehˇ ve pa taw. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ nyi ma hk'aw kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ k'ai ve ngaˬ hui luˬ piˇ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ, shiˍ-a ve. G'uiˬsha bon lawˬ tuˬ, yawˇ paˇ lo jiˆ laˬ tuˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ ca hto la tuˬ lawˬ-a ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Maˇ shiˍ-a ve maˇ heˆ, shiˍ-a ve. Shiˍ-a ve pa taw te laˇ cawˇ taˇ dawˇ shiˍ-a ve, yaꞈ hk'aˇ haˉ ca k'oˆ piˇ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ-a ve yoˬ, yaꞈ hk'aˇ ca nawˬ piˇ-a ve. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hto piˇ tuˬ, G'uiˬsha hto piˇ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ k'oˆ-a leh, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ ve jehˇ sheˍ leh, g'uiˬ baˇ g'uiˬ po kaꞈ taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ k'ai ve k'oˆ ve chi, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ Yeˍsuˆ, taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e le mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hpuˇ tcuh laˇ ve chaw ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw kawˆ ve le? Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ na nyi ve k'oˆ ve, Nawˬ hui yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ leh laˇ tehꞈ na nyi ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve g'a hpehꞈ la ve chi hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi chehˇ ve, chi pa taw mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve, hpu shi haˍ ve, yehˬ k'a haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ cawˬ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi hk'e ve hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve hpfuhˇ kuiˬ htanˬ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a tiꞈ yeˬ ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ yeˬ ve teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo nyi ma yeˬ leh yonˍ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e ve htaꞈ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ laˇ maˇ cawˬ sheˍ k'o awˬ hk'aw leh, yonˍ ve cawˬ la tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ puiˉ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hpu jawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ pa taw, ngaˬ hui ve co ha tawˇ hkawˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ yeˬ kuiˬ g'aˇ peu kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ, ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ te k'ai htaˇ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ leh, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a ve, awˬ nyi teˇ nyi kanˉ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na-e la tcuh laˇ. A shu yawˇ venˇbaˆ te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma chaw mawˇ teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hk'awˇ caˇ maˇ hiˉ caˇ maˇ lu caˇ maˇ bawˬ leh co caˇ leh kanˉ te htaˇ, teˇ nyi ma awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a yeˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ ve, yehˬ k'a yeˬ k'o mvuhˇmiˬ kaꞈ yeˬ leh, yehˬ k'a yaˇ daꞈ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ daꞈ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ k'a hk'aw laˬ ve pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va puiˉ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ hk'o uiˍ la daꞈ la leh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ ve, shawˉ piˇ ve, ga piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la kuiˬ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ kuiˬ leh kanˉ te chehˇ kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheˍ lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ te leh awˬ chawˇ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ hk'a te ve teˇ ceuˬ le g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ sheˍ ve hk'e nawˬ g'a k'awꞈ veuꞈ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˍ luˬ, awˬ meh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ chaweh te k'ai loˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ awˬ bon nawˬ g'a te loˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, a peuˬ htaˇ, a peuˬ htaˇ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ, mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ sheˍ ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw nawˬ g'a geuˆ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu hk'aw lo nawˬ sheˍ ve tiˉ ve k'o, co tiˉ ha tiˉ htaꞈ nawˬ g'a geuˆ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ sheˍ ve chaw g'uiˬ maˇ chaweh g'a g'euꞈ yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ nyi ma taˇ luˬ. Awˬ